Tere tulemast Skype Community veebinarile. Väikesed tehnilised viperused olid meil siin. Aga alustame siis nüüd. Mina olen Heli Tennaser. Olen Skype Communitys olnud juba aastast 2016. Ja olen siin saavutanud top eksperdi staatuse. Ja täna räägin siis teile lahti partnerluse poole ja valgustan teid siis, millised samme oleks vaja teha, et infot jagades saada siis häid tulemusi, et millele siis kõigepealt keskenduda oleks tarvis. Et need on lihtsad sammud iseenesest, kui neid järgida, siis tuleb ka edu. Ja neid samme ei ole tegelikult palju, mida me peaksime arvestama, aga siin on väga suur osa eesmärkide määratlemisel, kuidas me unistada üldse oskame. Kuidas me oskame endale midagi selliseid võib-olla samme ette planeerida. Siis on kindlasti vaja meil teha nimekiri inimestest, kellega me koos tööle võiksime hakata. Vaja on aega planeerida, vaja on siis inimesi kohtumisele kutsuda, teha esitlusi nii-öelda ja kindlasti enda inimestele pakkuda toetavat juhendamist ja küsida seda siis ka enda ülaliinilt. Ja üks punkt, mis on veel sisse mul toodud, on vastuväidetega tegelemine. See on siis selline osa, kus tuleb inimestel ette selliseid teiste inimeste poolt, kes keda kliendiks kutsuda nagu selliseid ütlemisi, et siis mida me siis nendega peale saaksime hakata, et kuidas me peaksime käituma selleks, et saaks siis nagu paremaks selle meie vahelise vestluse ja see võiks siis olla ka lõppkokkuvõttes viljakandev. Aga vaatame siis lähemalt, mis on esimene samm, millega me peaksime tegelema. Esimene samm on hoopis üks välimus ja välimus on siis väga oluline. See tähendab seda, et me peame hoolitsema, et me oleme korrektselt riides, kui me läheme kohtumist tegema. Me peame hoolitsema, et meil oleks kenasti maniküür tehtud ja hingeõhk värskendatud ja siin olen ka veel öelnud, et kui te kasutate parfüüme, siis pigem vähem, mitte rohkem. Nii et väga hea, kui te siis pigem võib-olla kasutate midagi tagasi hoidlikumat. Aga inimene, kes siis esitlust teeb, on just kui firma visiitkaart ja mõelge siis selle peale, millist inimest teie hindaksite esmamulje järgi selliseks edukaks inimeseks ja nii pange siis ennast ka riidesse. Et esmamulje on ja päris oluline meil. Nii, aga vaatame siis edasi. Nii, mul jooksis siin midagi kinni. Ma ei saanud aru, mis mul siin on. Väga aeglaselt liikus ja nii. Eesmärgid. Smart süsteem, mida võib siis eesmärkide määratlemisel kasutada. Ja S-täht siin selles süsteemis võiks tähetada selge ja konkreetne. Smart iseenesest tõlkes tähendab siis nutikat, tarka, arukat ja see süsteem on tõepoolest väga nutikalt üles ehitatud, et siin on kõik aspektid nagu arvesse võetud. Ja mida see selge siis tähendab? Selge tähendab, et te teete endale täpselt selgeks, kellega keda te oma meeskonda tahate võtta, ehk siis kellega te soovite alustada seda informatsiooni jagamist Skyvolt Community kohta. Ja kindlasti selge tähendab ka seda,
et kuna te alustate, millised on teie eesmärgid ja selge tähendab ka seda, et te olete vastu võtnud otsuse tegutsema hakata. Nii et teil on täielik selgus majas ja teil on see oma miks seal juures ka olemas. Nüüd M-täht tähendab seda, et kõik need plaanid, mis me teeme, need sammud, mis me endale paneme eesmärkidena kirja, võiksid olla siis mõõdetavad. Ja selleks me saame väga hästi kasutada meie kabinetides olevat partnerluse all olevat marketingplaani, mis on justkui nagu karjääriredel ja seal on järjest kõik staatused ja võt neid staatuseid pidi siis saabki hakata nagu liikuma. Et need on head nagu verstapostid, mõõdetavad nagu verstapostid. Ehk mina olen alati öelnud, et võtke selliseks esimeseks suuremaks eesmärgiks liidri staatus, mis tähendab seda, et teil on meeskonnas vähemalt 3 partnerit ja nad on teinud vähemalt 200 dollarilise investeeringu ja teie olete teinud ka 200 dollarilise investeeringu ja kogu esimese liini peal võiks siis olla kokku või peab olema kokku investeeringuid 2000 dollari ulatuses. Et võt selline on siis esimene eesmärk leida siis endale nii palju partnereid ja ka investoreid, et oleks see summa siis koos. See on mõõdetav tulemus. Nüüd A-tähtsid süsteemist tähendab aktuaalsust, atraktiivsust. Et siin on see koht, kus te mõtlete läbi, miks teie tahate seda infot jagada. Mina tookord, kui ma alustasin, mõtlesin selle asja peale, et see transport, mis siin minu selja taga näha on, see tundus täiesti uus samm tulevikku nii öelda. Ja minu jaoks oli see ka oluline, et on ökoloogiline, ökoloogiliselt puhas transport, ehk ta ei kasuta siis fossiilkütuseid. Ja loomulikult kiirus, millega see transport liigub ja absoluutselt selle vajalikkus, et siin on kõik punktid nagu koos, innovaatilisus, vajalikkus, ökoloogiline puhtus, ehk siis jalajälg ja kõik need punktid on ilusasti olemas. Nüüd R-täht siin selles süsteemis tähendab reaalselt saavutatavat. Ehk kui me paneme endale mingisugused eesmärgid paika, et siis me ei paneks neid üle mõistuse kiiresti võib-olla, just neid suuri eesmärke. Et unistada tuleb muidugi suurelt, loomulikult, unistama peabki suurelt, aga meil on vaja teha ju reaalset tööd. Et Skyvet Communities info jagamine on absoluutselt samasugune töö tegemine nagu igal pool mujal ja meile makstakse selle eest töötasu boonustena meie kabinetidesse. Ja kogu see, kuidas see süsteem on üles ehitatud, kuidas seda tasu makstakse, on kõikidele kättesaadav, kes tulevad partneriks. Partnerluse all kabinetides on marketingplaan ja seal on kõik kenasti välja toodud. Nii et tasub seda plaani minna vaatama, kui teil on kabinet registreeritud. Kui ei ole registreeritud, soovitan registreerida, sest tasuta saab registreerida ja keegi ei nõua teie käest mitte midagi. Ei ole mingeid kohustusi. Aga pääsete ligi uudistele ja saate vaadata investeerimispakette ja kui teete partnerlusleppe, see ei kohusta teil ka olemast nagu partner, aga te saate ligi ja saate lugeda ka siis boonusplaani, marketingplaani. Nii et reaalsed eesmärgid, jah, mina soovitan alustada liidristaatusest ja siis sammult liikuda edasi seda karjääriredelit pidi, et see on selline hea mõõdupuu. Ja kindlasti peame seal juures arvestama siis aega, ehk siis viimane T-täht või T-täht võiks siis tähendada täpsustatud ajakava ja see tähendabki meie ajaplaneerimist igapäevaselt, iganädalaselt ja unistused paika siis kuni võib-olla 5 aastani, miks mitte ka 10 aastaks, sest meil on siin tööd tõesti palju teha veel, tulevad uued projektid ka, kuigi ma pean ütlema, et Skyvelt Communityga, nende transportide liiki toredate masinatega oleme siin üsna lõpusirgel, et käimas on meil siis
14. etapp ja me oleme varsti-varsti lõpetamas siis seda etappide rida, sest 15 etappi kokku on. Nii, aga vaatame edasi. Kuidas siis aega saab planeerida ja mida me selleks tegema peame? Aega planeerida saab siis igapäevase tegevuse jaoks ja saab siis panna plaanid paika nädalaks, kuuks, pooleks aastaks, aastaks, viieks aastaks, kümneks aastaks. Aga ma ütleks nii, et kõige lähemad sellised tegevused pannakse hästi täpselt paika. Ja plaan viieks aastaks on siis see suur unistus, kuhu te jõuda soovite siin SkyVault Communities. Et minu plaan näiteks viieks aastaks on SkyExperdi staatus saavutada ja sellised lähiajaplaanid on sellised vähe tegusamad, et teha siis kohtumisi. Kuidas me nüüd neid plaane teha saame? Me saame kasutada selleks SkyVault Community poolt välja töötatud mappi. Neid mappe on meil kõigil olemas. Minul on, Evel ja Raival Stenmanil on. Mihkel Liivakandil välja näeb ta selline. Pealkiri on lihtsalt sammud, mis toovad edu. Ja siin sees on olemas täpselt see sama need eesmärkide plaan. Eesmärgid siis esimeseks koostöökuuks, kolmeks kuuks ja aastaks. Ja kuidas saada liidriks on näiteks siin all veel informatsioon. Et see iseenesest see mapp on hästi huvitav mapp päris heade näpunäidetega, nii et võite neid julgelt meie käest küsida. Ja koos mentoriga, selle inimesega, kes teid siis siia SkyVault Communitysse kutsus, pange kirja kenasti kõik need eesmärgid siia sammu haaval ja mõelge läbi, et nad oleksid siis ka reaalsed. Nüüd ajagraafik, mis on mõeldud nendeks igapäevasteks tegevusteks. Selleks võib kasutada siis kalendermärkmiku, aga siin selles süsteemis on sees ka väga vahva selline isiklik nädalaplaan ja seda saab paljundada. Siin on ta täiesti olemas, näitan siit seda lehekülge. Seda saab paljundada ja teha iga nädal siis uue nimekirja ja kuidas seda kasutada. Mulle ta väga meeldib kasutada, on hästi lihtne. Saab siis kirjutada alla tegevuste nimekirjad, et näiteks veebinarile kutsumine on näiteks punkt 1 või number 1 all. Ja kui te teate, et teisipäeval on tulemas meil eestikeelne veebinar õhtul, siis helistate esmaspäeval, näiteks kell 11, oma sõbranna Marile, kirjutate sinna 11, esmaspäeval 11 taha Mari ja panete Mari järel number 1. Ja siis te teate, et te saate siis veebinarile kutsuda seda inimest sellel kellaajal, et see on sul nagu plaanis kirjas. Ja niimoodi kõikide tegevuste kohta panetegi nime ja panete siis tegevuse sinna taha. Siis te teate täpselt, mida siis tegema peab. Ja see plaan iseenesest on hästi, hästi mõnus kasutada, aga võib siis kasutada ka Google'i Google, mitte mappi, vaid Google kalendrit. Et see on ka selline koht, mida päris palju kasutatakse. Mida me siis teeme, kui me mõtleme, et kutsuks kedagi veebinarile? Et meil pole ju kohe niimukest nimekirja, et meil on küll võib-olla palju inimesi ümber, aga me peaksime koostama siis nendest inimestest kontaktide nimekirja. Ja seda võiks teha niimoodi, et on esimese ringi kontaktid, teise ringi kontaktid ja kolmanda ringi kontaktid. Ja need esimese ringi kontaktid on need kõik, kes teil kohe meelde tulevad. Teise ringi kontaktid on need, kelle kirja panemiseks te kasutate siis sotsiaalmeedia abi või telefoni raamatust otsite välja, kes teil seal sõbrad on. E-mailid, ja enamus võib-olla on siis Facebook ja Instagram ja kõik need kohad. Ja panete siis kirja need inimesed, kes teil seal on. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik täiesti uued inimesed,
kõik täiesti uued kontaktid. Nii et sellise mõtte järgi pange siis kirja. Ja mis me siis nende inimestega peale hakkame, kes meil sinna kirja pandud on? Loomulikult me kutsume neid kuskile. No, me kutsume, helistame neile või võib-olla kohtume isiklikult, kuidas kellelegi meeldib. Siin pandeemia ajal see helistamine muutus täiesti normaalseks iseenesest. Nii et, helistamine on ka tänapäeval Eestis täiesti mõistlik tegevus, nii et kasutage seda. Ja kutsume siis osalema veebinaril. Tutvustavaid loenguid praegu meil ei ole olnud, mis oleks live loengud kusagil nendes seminariruumides. Aga meil toimuvad täiesti korrapäraselt 2 korda 6 eestikeelsed veebinarid, mis tutvustavad tehnoloogiat ja räägivad viimastest uudistest. Ja meil toimub ka dubleerimise veebinar, kus mina räägin siis, mida tuleks teha selleks, et hakata partneriks. Nii siis kõigil on olemas võimalus kutsuda inimesi osalema veebinaril. Kui nüüd veebinaril osaletud on, siis osalege kindlasti ise ka, siis te näete, kas teie inimesed olid seal olemas. Ja pärast veebinari võtke nende inimestega ühendust, kes seal osalesid, kes olid teie inimesed. Ja küsige, kuidas veebinar meeldis, kas nad soovivad infot juurde. No ühesõnaga, tehke järeltööd, nagu seda kutsutakse. Et tehke inimestega järeltööd, sest teinekord ongi niimoodi, et info võib väga meeldida, veebinar kuulatud, tundus päris huvitav ja äge, aga ei tea, kuidas edasi minna. Ja võt siin astutegi mängu teie. Võtate ühendust, pakute võimalusi välja, annate infot juurde, kui vaja. Ühesõnaga, olete selle inimese jaoks olemas. Ja kui siis on tõesti nii, et inimesel on väga suur huvi ja talle väga meeldib ja ta soovib ise investeerida ja soovib ise võib-olla ka isegi partneriks tulla, infot jagama, siis kaasake ta süsteemi. Aidake talle ära registreerida kabinet, mis on täiesti tasuta, ja näidake talle ära investeerimispaketid ja näidake talle ära, kus on partnerluse info. Et alati pakkuge partnerlust ka, sest meil kõigil on ju tuttavaid sõpru ja tõesti info on väärt selle jagamist ja tulevikus saame me siis selle transpordiga kenasti siin ringi sõita. Üle maailma. Nüüd, kuidas siis kohtumistele kutsuda? Kindlasti pange endale kohtumise või kõne eesmärk, see miks te helistate, pange endale kirja. Ja selle ümber looge selline stsenaarium ehk kondikava. Mina alati kasutan märksõnasid, sellepärast, et need aitavad mul hoida sellist joont, et mul ei läheks meelest ära, millest ma rääkida tahtsin. Ja ma ei kasuta tavaliselt pikka teksti. Ma tean, et osad inimesed kasutavad ka täis teksti ja markeerivad ära seal ainult mõned sellised sõnad. Siis värvilise markeriga, kas kollase või roosaga tõmbavad nad siis nii, et neid on märgata või näha. Sest vahest on võimalus tõesti seda teksti rohkem kiigata, kui tekib dialoog teise inimesega, teie potentsiaalse kliendiga või potentsiaalse partneriga. Ja siis te saate, kui tema räägib, saate võib-olla lugeda oma teksti. Aga vahest on nii, et pole seda momenti ja peate järjest infot jagama. Ja siis võib juhtuda, et ei ole seda võimalik lugeda niimoodi sealt järjest maha. Et siis on hea, kui on märksõnad. Kas välja kirjutatud märksõnadena või siis tekstis ära märgitud. Aga enne veel, kui te hakkate helistama, siis on minul hea soovitus teile, et looge endale selline hea tuju. Ärge helistage, kui teil on paha tuju, sest see on tunda teisele poole. Öeldakse, et ka paha tuju on nakkav, nii nagu hea tuju on nakkav. Nii et tehke endale selline hea mõnus olemine. Ja kui on ikka väga-väga halb päev, siis helistage mõnel teisel päeval. Aga kuidas head tuju luua? Alati mingi hea muusika, mis teile meeldib, mille järgi on
võib-olla mõned tantsusammudki võimalik teha, on selline inspireeriv. Või siis mõni anekdoot või mõni hea nali või mõni naljavideo. No eks igaüks teab ise, mis tal tuju heaks teeb. Soovitan siis vaadata enne helistamist midagi toredat. Või siis luua lihtsalt sellist head mõnusat tunnet, et kõik õnnestub ja helistada selle tunde pealt. Kui te räägite, siis rääkige aeglaselt ja selgelt. Sest teie võib-olla olete infoga väga hästi juba kursis, aga see, kellele te infot edasi annate, tema tõenäoliselt veel ei tea kõiki nüansse ja ta ei pruugi võib-olla aru saada, kui te hästi kiiresti vuristate. Ja naeratage. Naeratus on teisele poole kuulda, ka telefoni teel saab vastas pool aru ka, kui te naeratate ning see teeb kuidagi sellise parema tunde ja loob parema kontakti. Kui te natukene närveerite, siis on see täiesti normaalne. Ärge pingutage üle, harjutage siis neid fraase ikka eelnevalt ja proovige võib-olla mitte maha lugeda, sest kui te maha loete, siis see kõne võib tunduda monotoolne ehk robotlik. Ja partner jälle teisel pool saab aru, et ahaa, nüüd ta loeb maha. Et mõistlikum on siis ikkagi ja, natuke proovida varieerida seda teksti niimoodi, et räägite ikkagi peast nende märksõnade järgi. Et kasutage seda võimalust, et olete hoopis professionaalsem ja harjutate, sest et harjutamine teeb meistriks. Üks selline ebamugav moment võib ka siin juures olla, et inimesed võivad teile öelda ei või täna ei soovi, võivad ka krõbedamalt vastata, aga ärge heituge ära sellepärast, et ka mul on neid vastuseid eitavaid olnud ja sellest pole mitte midagi hullu sellepärast, et mina mõtlen alati siis niimoodi, et ma tõenäoliselt helistasin valel ajal ja sattusin seda inimest nagu segama mingi tegevuse juures ja sellepärast ta vastas mulle, et ta ei soovi, et tal pole aega. Ja ma kunagi ei jäta nagu päris nii, et ma unustan ta ära või tõmban oma nimekirjast maha selle inimese, et nii kõik temaga lõpp, et nüüd rohkem ma temaga ei suhtle. Ma ikka jätan ta sinna nimekirja edasi, sest et kui mitte täna, siis võib-olla kuu aja pärast kuuleb ta kuskilt veel seda informatsiooni ja see ikkagi teda kõnetab, sest ta on korra minu käest juba kuulnud. Ja ma proovin jälle kuu aja pärast uuesti. Võib-olla on parem moment. Või kindlasti ma küsin ka seda, kui ma sellel hetkel helistan, et kui ma saaksin äkki helistada mõnel teisel ajal, et kas see oleks sobilikum. Ja kui inimene ütleb, et jah, et helista mulle homme samal ajal, siis ma helistan talle homme samal ajal. Nii et ärge kartke siis küsida, et kas võib ka mõnel teisel ajal uuesti helistada, et kui praegu ei sobi. Nii et ei tähenda kunagi lõpliku eid, et võtke endale nagu selline hoiak, siis on teil oluliselt lihtsam nende eidega toime tulla. Lõpetage kõne viisakalt. Vaatamata sellele, et võib-olla teile ei ole kõige meeldivam vestluspartner sellel hetkel teisel pool. Aga miks viisakalt? Sest et te ei tea kunagi, kuna te võite uuesti selle inimesega kokku saada ja siis olete teie just kui nagu paremas seisus või eelistatumas seisus, kui intelligentne inimene on. Ja soovige sellele, kes ütles teile ei või vastas krõbedamalt, soovige teile head päeva ja tänage teda pühendatud aja eest. Et mitte midagi hullu ei ole juhtunud, jätke ta lihtsalt edaspidiseks uuesti kontaktiks. Nii et mitte midagi hullu ei ole, kui te saate ei, olge ise viisakas, lõpetage viisakalt kõne ja proovige mingil ajal jälle uuesti. Enne ma ütlesin korra, et harjutamine teeb meistriks ja võta endale aega, et harjutada. Harjutada helistamist, harjutada webinarile kutsumist, harjutada info jagamist,
kõikide asjade harjutamiseks tuleb mitu korda neid läbi teha. Et nii nagu ikka, õpime kogu aeg midagi juurde ja kui me teeme palju kordi mingit tegevust, siis me saamegi väga heaks selles. Harjutada on hästi hea, kui teil on kas mõni pereliige võtta kohe käepärast või mõni sõber ja üsna suure tõenäosusega saab see sõber teie partneriks, et seda ma olen korduvalt ja korduvalt näinud, aga proovige koos temaga, sest et koos sõbraga on nagu lõbusam ja sõber kindlasti saab teile teha selliseid nii öelda väikeseid vimkasid ka, siis te õpite olukordadest välja tulema. Kui aga juhtub, et ei ole võimalust sõbra või pereliikmega harjutada, siis on meil täna olemas mobiiltelefonides lindistamise režiim, on olemas video režiim, nii et kasutage siis neid võimalusi. Ja ma võin teile öelda, et te näete päris huvitavat tulemust, kui te teete ise endaga dialoogi. Sest väga tihti on meil mingeid liigutusi, mis võib-olla me ise ei teagi, et me teeme, võib-olla me kogu aeg näiteks vehime niimoodi peaga või vehime kogu aeg kätega või teeme midagi. Mina vehkisin maast ju kogu aeg hästi palju kätega. Ja meil kõigil on mingisuguseid parasiitsõnasid. Minul nad aegajalt varieeruvad. Täna ma olen tannud tähele, et ma kasutan nii, et ma püüan väga vältida nüüd seda edasi, et ma ise juba märkasin. Aga me näeme nende videode pealt ära, milliseid sõnu me kasutame võib-olla liiga palju, et millised on siis meie parasiitsõnad. Ja seda on ka hea teada, sest et siis me hakkame neid märkama ja püüame neid mitte eriti tihti kasutada teadlikult. Seega ma soovitan teil harjutada ka video vahendusel. Ja endiselt halvim, mis saab juhtuda, et teile öeldakse ei, aga need eid on lihtsalt need hetked, et te tabasite mitte kõige paremat momenti. Võtke endale selline hoiak. Kuulake alati ise ka. Ma tean, kuidas need müügimehed müüvad telefonis asju niimoodi, et nad ei ise ka ei hinga vahepeal üldse, vaid muudkui vuristavad kogu oma teksti ette ja teie ei saa ammugi sõnagi vahele öelda. Proovige teie mitte nii teha, et laske ikkagi oma potentsiaalsel kliendil või partneril, keda te siis soovite webinarile näiteks kutsuda, laske tal ka sõna sekka öelda, et tekiks ikkagi selline vestlus ja kuulake oma vestluspartnerit. Et siin on kaks asja, et kui teil on vestlus, siis samal ajal te saate mõelda, mida te järgmisena räägite, et teil on aega nagu ennast koguda. Ja hea soovitus on veel, et kui te midagi jagate informatsiooni, siis püüdke jagada teda seda kõike infot Skyworld Community kohta õhinaga või entusiasmiga. Sest entusiasm on jälle selline asi, mis tekitab inimestes huvi ja see tõmbab nagu, haarab nagu tähelepanu ja inimene vaatab, et huvitav, mis asi see on, millest ta nii nagu õhinaga räägib, et see peab üks põnev asi olema. Eriti kui ta on veel teid teadev inimene ja teab, et te niisama ei jagagi informatsiooni, et jagate alati midagi ägedat. Nii et igal kümnel juhul pange sinna hääle kõlasse sisse siis sellist entusiasmi. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha nii, et sellest nimekirjast, mis te olete koostanud, valite välja ühe inimese. Soovitan alustuseks valida alati see inimene, keda te teate, et ta on tore, vastutulelik, kuulab teid alati ära. Selline tore inimene ja küsige alati ikkagi, kas on tal hetk aega rääkida. Kui nüüd on võõram inimene, siis tutvustage ennast kindlasti hästi lühidalt. Võib-olla viskate mõne sellise hea väikse nalja ja kindlasti öelge oma kõne eesmärk, millega seoses te helistate. Ja proovige alustada dialoogi ning siis küsimused, vastused, püüdke siis liikuda oma eesmärgi nii. Ja mis on veel hästi oluline siin, kui te inimesele püüate
infot jagada ja kutsuda teda veebinarile, siis ärge väga pikalt seda tehke ja kogu see nii-öelda jutt või vestlus võiks olla hästi vaba ja selline, et inimene võib kogu aeg nagu ta tunnetabki, et ta võib ka öelda, et ei, et mul ei ole aega, ma ei soovi ja ma ei taha seda informatsiooni, et tal on võimalus öelda, et ta ei soovi, ehk siis keelduda. Ja muidugi on parem, kui te saate positiivse tulemuse, sellist keeldumise asja on tegelikult mitte eriti tihti, ma võin öelda, kui te olete nagu valinud õige inimese ja te see info, mida te jagate, on teil tõesti korralikult selge ka, siis te alati saavutate selle tulemuse, mida te tegelikult soovite. Nii et vastavalt olukorrale siis lõpetage kõne. Nii et inimene ütleb teile siis, et jah, ma olen nõus kuulama seda webinari, et ole palun hea, anna mulle siis märku. Ja kui teil on selline vestlus olnud, siis kindlasti andke oma potentsiaalsele kliendile või partnerile märku enne webinari algust. Uskuge mind, see on väga tore, kui keegi teid niimoodi toob maa peale ja annab teile märku webinari algusest, et mul on endal seda olnud mitu korda. Ja ma olen väga tänulik, et need inimesed mind on siis valgustanud, et webinar algab ühe minuti pärast. Nii et aitäh! Aga jah, teie ka siis andke oma potentsiaalsele kliendile või partnerile märku sellest, et webinar on kohe algamas. Kas siis sõnumiga või võite siis talle väikse kõne teha. Nüüd lõpetamise tehnikad. Need on päris sellised teinekord võib-olla kõige raskemad, et inimene on põhimõtteliselt maha ära müünud mingi toote või teenuse ja ta ei oska nagu seda lõpplepingut ära sõlmida. Siin on väikesed näited või noh, üks näide mul selline, mis sobib partneritele partnerlusleppe tegemisel ja näide, mis sobib siis investeerimispakettide tegemiseks. Et alati on selline hea küsimus küsida selline, mis annab nagu märku sellest, et tegevus lõpeb positiivselt. Et kuidas teile meie projekt meeldib, on selline hea küsimus. Või siis, mis selles meie projektis tõmbas kõige enam teie tähelepanu? Mis teid positiivselt üllatas? Et võt need küsimused annavad inimesele võimaluse anda positiivset tagasisidet. Mis nüüd teie jaoks on võib-olla hea tagasiside on see, kui te küsite oma kliendi või potentsiaalse partneri käest, et kui ma annan 10 punkti skaala sulle ette, et kus sa sellel oma huvi või sellise huvitatusega võiksid siis paikneda. Et 10 on see, et mulle väga meeldib see info, ma tahaks ise selles osaleda ja kohe kaasa lööma hakata. Ja 0 on see, et jätab täiesti külmaks, et üldse ei viitsi. Või 1 on see, et ei huvita üldse. See on väga hea võimalus aru saada, kui palju inimesel huvi üldse on. Et kasutage seda sellist 10 palli süsteemi mängu ja saate päris palju targemaks. Et kui inimene näiteks ongi seal kuskil poole peal, siis tõenäoliselt on tal veel informatsiooni vähe. Jagage talle siis informatsiooni juurde. Küsige, et kuidas saab aidata. Ja mina olen siin, kui tal on 5 palli peal olnud, siis mina olen annud lugeda võt sellise raamatu. 100 küsimust ja 100 vastust. Siin on hästi palju informatsiooni sees. Siin ongi informatsioon selle kohta, mille on Anatoli Junitski kokku pannud kõige populaarsemad küsimused. Ja siin näiteks üks küsimus, need on hästi tehnilised ka ja siit saab hästi palju tehnilist informatsiooni. Üks küsimus on näiteks see, et kas elektrifitseeritud Skyway'l võivad tekkida suurel sõidukiirusel vooluvõtu probleemid rööpa ja ratta vahel. Te ei pea ju ometi seda ise teadma, aga te saate anda selle raamatu. Siin on aala väga sarnased küsimused, et kui jää on teel, et mis siis on ja siin on igasuguseid tugevusarvutusi ja huvitavaid asju, mida kas siit on näha, ei ole vist väga hästi näha, aga ühesõnaga väga hea raamat anda oma potentsiaalsele
kliendile, partnerile tutvumiseks 100 küsimust, 100 vastust. Jälle saate küsida minu ja Mihkel Liivakandi ja Eve ja Raivo Stenmani käest. Nüüd, kui me räägime partnerlusest, siis tegu on sissetulekuga, sest partnerid jagades informatsiooni saavad tasustatud. Ja Skyvelt Community maksab tasu dollarites teie isikliku kabineti boonuste alla ja maksab iga sisse toodud investori sellise investeerimispaketi pealt suisa 15% ja maksab siis ka kogu üldise sellise käibe pealt, kui teil on need käibed läinud suuremaks, siis tulevad sellised teissugused boonused juurde. Ja, aga põhiline tegevus on siis ikkagi suunatud siis investeerimissummade sisse toomise peale. Ja oletame, et teie potentsiaalne partner siis soovib kuus teenida ütleme 1000 eurot. Kui te küsite tema käest, et ta soovib teenida 1000 eurot, ma soovitan jääda sellisesse mõistlikkuse piiri, et muidugi me tahaks 100 000 kohe teenida, aga selle jaoks tuleb tööd päris palju teha, et kohe 100 000 saada. Et nii nagu ma ütlesin, et Skyvelt Communitys tuleb teha tööd nagu igas teiseski ettevõttes, aga siin on väga suur eelis teil selles, et te saate ise määrata, millise sissetulekuni te jõuate. Kui te teete tavatööd, siis see võimalus puudub. Teil on ette antud summa, kas te teete tööd palju või te teete tööd väga palju, summa on ikka sama. Aga Skyvelt Communitys on, et kui te teete tööd palju, saate 1000 eurot sissetulekut, kui te teete tööd väga palju, saate 2-3000 eurot sissetulekut ja kui teil tekib teie meeskonda veel partnereid ja nemad teevad ka samuti tööd, siis need sissetulekud tõepoolest lähevadki sadadesse tuhandetesse. Ja meil on neid inimesi, kes selliseid sissetulekuid saavad. Aga nii nagu ma ütlesin, iga summa taga on siis tegevus ja tuleb aega panustada. Nii et mina soovitan siis küsida summat kõigepealt oma partneri käest, kes teil tuleb teie meeskonda, et mida ta soovib teenida ja jääda mõistlikkuse piiridesse. Ja kindlasti küsida ka aega, mida ta on nõus panustama, et sellist summat saada. Tavaliselt öeldaksegi siis, et no, tahan 1000 eurot ja olen nõus panustama 5 tundi nädalas. Ma arvan, et seda on natukene vähe, aga te võite siis küsida, sest et kui te pakute välja sellise võimaluse, see on üks viies küsimus, et ma tulen teile appi, et teeme koos, ma tulen appi, aitan sul kohtumisi teha, aitan esitlusi teha, kui palju sa siis oleksid nõus panustama aega, kui mina tulen sulle appi. Ja siis inimestel tekib siukene turvatunne, et tal on abi olemas, et ta ei pea ise kõike nullist arustama, et tal on võimalus ja lihtne kasutada oma mentorit nii-öelda ära heas mõttes. Ja viimane selline pakkumine, mida te võiksite teha, on see, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas, ehk siis tõsta see 5 tunni pealt 10 peale, järgmised pool aastat, ehk siis 6 kuud, et kas sina oled nõus koos minuga neid tunde panustama, et me saaksime sulle sissetulekuks 1000 eurot kuus. Tõenäoliselt inimesed on sellega nõus, sellepärast, et kui nad tunnevad ära, et neil on tugi kõrval, et nad ei pea ise nullist kõike alustama, vaid et saavad nagu õppida siis nii-öelda töökäigus, siis on palju lihtsam alustada ja palju lihtsamini on inimesed nõus ka. Nii et ma arvan, et sellest hetkest algab koostöö ja koostöö puhul ongi siis see, et kindlasti registreerite kabinetti ära ja alati küsige, et kas me valime enne välja teile paketi, investeerimispaketi või me teeme ära kohe ka partnerlusleppe. Nii et tehke partnerlusleppe ka kohe ära, et siis on tal kohe hea võimalus vaadata ka seda marketingplaani. Nüüd, kui me räägime investeeringutest, siis alati sellised positiivselt või ikkagi jah vastusega küsimused on teretulnud.
ja näiteks üks näide on siin, et inimesele pakkuda võimalus kas valida järelmaksupakett või maksta ühekordse investeeringuna välja. Kuna Skyvelt Community on teinud inimestele väga paindlikud võimalused, siis meil on olemas paketid, mida me saame tasuda järelmaksetena ja see nendel paketidel ei ole intressi. Ehk siis kui on $1000 pakett, siis tasutaksegi $100 kuus 10 kuud. Ja inimese käest siis on väga lihtne küsida, näidates näiteks neid pakette seal, kas te soovite valida järelmaksupaketi või te soovite kohe selle eest tasuda, sest mõned inimesed tahavad kohe välja maksta. Siis ei olegi siin mingisugust muud mõtlemist, et tahan ei taha, vaid et inimene mõtlebki, et kumma variandi ta siis valib. Kas kohe välja maksmise variandi või ta võtab järelmaksupaketi. Et see on selline hea võimalus nagu alustada sellist pakkumist, järelmaksupaketi pakkumist. Kui nüüd on nõusolek olemas, siis jälle pakkuge partnerlust ka. Et kas valime välja enne paketi või aitan teil sõlmida ka partnerlusleppe. Et äkki teil on keegi, kes võib samamoodi huvituda nagu teie, siis te saate talle kohe partnerina edasi pakkuda võimalust olla teie all nii-öelda investor. Vastuväited. Need on sellised komistuskivid, mis võivad olla päris suured takistused, ütleme siis niimoodi. Väga tihti on minule öeldud, et see on minu jaoks liiga kallis. Investeerimine on minu jaoks liiga kallis. Siin ma näitan alati ära võimaluse saada ise boonuseid, ehk siis olla partner. Ja kindlasti näitan ära, et meie kõige väiksemad paketid algavad $50 ja inimene saab siis $50 kuus, see on umbes 47 eurot, saab siis endale paketi võtta. Kui nüüd inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, jälle näitan ära selle võimaluse, et saab olla partner, jagades informatsiooni, saada boonuseid. Seal juures, kus oli, et see on minu jaoks liiga kallis, seal ma tavaliselt noogutan kaasa ja ütlen ka seda, et loomulikult, et kõik asjad on täna kallid. Et kõik läheb muudkui kallimaks. Elektri läheb kallimaks ja kütus läheb kallimaks ja mis siin nagu kalliks ei lähe. Et ma suhtungi sellesse, et inimesed alati kõikide asjade üle tegelikult nurisevad. Ja ma siis nurisen kaasa, aga samas näitan ära, et meil on kõige odavam pakett $50. Näitan ära, et on ka boonuste saamise võimalus. Nii siis number esimese selle juures kui ka teise juures. Nüüd kolmas, ma pean arutama seda oma abikaasaga, kolleegiga, sõbraga. Loomulikult antke see võimalus. Veel parem, kui te teate, et on abielu paar, kutsuge mõlemad kohe korraga vestusele. Aga kui ei ole korraga võimalik, siis kindlasti pange kohe järgmine aeg kirja, et tuleb ta siis koos sõbra või abikaasa või kellega ta tuleb, et saate siis mõlematele uuesti rääkida ja mõlemaid valgustada. Aga kindlasti antke võimalus tulla uuesti. Et lastal jääb selline mõttepaus sinna vahele. Teie jaoks on oluline, et järgmine kohtumine oleks uuesti kindlaks määratud ja paika pandud. Ja viimane selline, võib-olla kõige levinum vastuväide on, et öeldakse, et see on järjekordne püramiidskeem. Mulle väga meeldib, kui keegi nii ütleb, siis ma olen selline kohe tuju tõuseb. Ja ma alati küsin vastu, kuigi öeldakse, et küsimusega ei vastata, aga ma küsin vastu seda, et mida püramiidskeem teie jaoks tähendab. Sest väga paljud inimesed on kusagilt seda lauset kuulnud ja siis nad viskavad selle lause niimoodi õhku ja ütlevad, et see on püramiidskeem ja arvavad, et nad on hullud tegijad ja et nemad teavad nagu kõike, aga tegelikult nad võib-olla ei teagi, mida see tähendab. Ja kui nüüd keegi vastab teile, et püramiidskeem on selline skeem, kus ühed panevad raha sisse ja teised võtavad välja, siis selline ta tõesti on.
et seal ei ole ei tooteid, ei teenuseid, ei toimu mingisugust kaubavahetust, vaid tõesti pannakse raha sisse ja võetakse välja. Ja võt siin ma näitan ära meie siis kas kliendile või partnerile uuele, mida tähendab Skyvolt Community. Et meil on olemas täiesti toimiv transport. Meil on olemas ökotehnopark Valgevenes, meil on seal unibussid, mis on ära testitud, sertifitseeritud. Ma olen ise nendega sõitnud, ma näitan videosid. Meil on olemas innovatsioonikeskus Sharjas, Araabia Ühendemiraatides, kus siis arendatakse sellist transporti, mis on mõeldud kuuma kliima jaoks, ehk siis troopilist transporti nii öelda. Ja Sharjas toimub siis ka veel konteinerveo trassi välja töötamine. Ehk meil on olemas tooted ja tulevikus on meil teenused nii reisijate vedu kui kaubavedu. Nii et tegu ei ole püramiidskeemiga. Ja kui te selle loo kõik kenasti ära räägite, siis inimesed mõtlevad teiega kaasa, saavad aru, et tõepoolest tegu on täiesti tavalise ettevõttega, kes praegu rahastab oma kogu sellist ütleme, tehnilist ettevalmistusprotsessi rahva abiga. Nii et, ja teile antakse vastu väga headel tingimustel Skyvolt Community aktsiad siis. Esitluse ettevalmistamine. Kui hakkate esitlusi tegema, on võimalus teha siis lühiesitlusi, on võimalus teha pikki esitlusi. Lühikesed on umbes 15 minutit, pikad on umbes 45 minutit. Mina teen lühiesitlust selle kataloogiga. See on veel hea reklaamimaterjal ka, et tõesti näidata meie seda ratasmootorit, mis meil on, milline ta välja näeb, ja näidata siis ja üleüldse kõike seda tehnoloogiat. Siin on palju pilte sees, ilusad värvilised, millised need meie unibussid välja näevad. On ka natuke tehnilisi andmeid, on ka tuleviku plaane just nende, mis puudutab neid lineaarlinnasid. Siit on näha, on küll vist natukene näha, jah. Lineaarlinnasid. Ja siis ka ökomajasid, mis on juba tegelikult täiesti toimivad süsteemid. Et saab näidata ka neid teisi projekte, mis plaanis on ja teha selle põhjal sellise 15 minutilise esitluse. Neid kataloogi on võimalik jälle saada minu ja Eve ja Raivo Stenmani käest ja Mikkel Liivakandi käest. Aga nende tegemuseks on, nende esitluste tegemiseks oleks vaja sellist head kondikava, et te teate, mida iga selle lehekülje juures rääkida, kui te siin seda kataloogi keerate lehekülge. Või siis meil on partnerluse all kabinetides olemas ka slaidid, mida saab kasutada PowerPointina, et te teaksite, seal on ka slaidide juures tekstid, mida rääkida iga slaidi juures ja saaksite kokku panna siis ka pikema esitluse. Soovitus on selline, et tehke 5 esitlust koos oma mentoriga, niimoodi, et 2 tükki teeb mentor, 3. teete pool ja pool, teie võtate juba need osad, mida te oskate rääkida, enda kanda ja 2 viimast esitlust teete iseseisvalt, mentor on juures, aitab adast välja, kui vaja on ja annab teile tagasisidet, mis läks hästi ja mida on vaja veel natuke võibolla parandada. Et selline hea positiivne tagasiside võiks ka mentorilt siis olla. Ja siis saate paras jagu harjutada. 5 korraga on juba tegelikult päris palju meeles, kui te olete ka märkmeid teinud. Nii et selline soovitus on siis esitluste ettevalmistamiseks. Nüüd müügisammud, mis on, siin on väikesed punktid, mida kindlasti võiks järgida. Näidake, miks on sellesse projekti investeerimine arukas ja oluline. Küsige inimese käest, mis talle on oluline, siis te oskate nagu võibolla rohkem seda suunda näidata. Kui inimene ütleb näiteks, et ökoloogilisus on tema jaoks oluline, siis te räägitegi, et kogu see transport, mis siin on, on ökoloogiliselt puhas, ehk siis ta sõidab elektriga. Et tal on endal akud, mille pealt ta siis sõidab. Ja kui inimese jaoks on innovaatilisus oluline, siis sa näitad, et ta on väga innovaatiline, näeb väga äge välja, täiesti uuenduslik, täiesti teistmoodi üles ehitatud. Kui inimese jaoks on oluline, siis see, et ta on teisel tasandil, et maa jääb alles, siis ka siin on väga
hea rääkida, et ta tõepoolest läheb üle metsade, üle järvede, üle jõgede, kasutab väga mähe maad ja kogu see maa jääb alles. Ja olulisus ka, et me nagu nii maa peale ja maa alla väga enam ära ei mahu, et tulebki minna siis teisele tasandile. Usaldusväärsus on tänu sellele, et pangad teevad meiega koostööd, meil on tõepoolest kõik dokumenteeritud ja tehtud ja kõik on läbipaistev. Too välja siis mõned paketi eelised, räägi ära enda arusaamad, miks sina valisid mingisugused paketid, räägi oma inimesele need lahti ja näita ka neid pakette siis, et näita kõige kallimad ära, näita kõige odavamad ära ja näita kõige populaarsemad ära. Et praegu osutuvad kõige populaarsemateks tuhandesed ja 2000-sed paketid. Nii et see on selline hea võimalus. Selgita ka arenguetappe, meil on 15 etappi, need on kõik ilusasti järjestikku seal kabinetis olemas ka, mis mingil etappil peaks toimuma. Ja ütle, et me oleme väga-väga lõpusirgel. Ja loomulikult aita siis inimesel registreerida endale kabinet, kus ta pääseb ligi siis uudistele ja saab teha oma investeeringu. Ja kindlasti, kui inimene tahab veel mõelda, öelge talle, et kabineti registreerimine on tasuta, ta võib juba selle ära registreerida, minna uudistama sinna, vaatama, ta ei pea veel mitte midagi endale võtma, aga ta saab juba ligi infole, saab lugeda uudiseid ja ennast kurssi viia kõigega, mis toimub. Nüüd väga hea on kasutada erinevaid reklaammaterjale, nii nagu ma ütlesin, et on olemas siis meil kataloogid, on olemas meil siis mapid, kus inimene saab alustada. Kataloogid on meil siis ka venekeelsed ja mul on siin mõlemad inglisekeelsed sattunud praegu. On venekeelne ja inglisekeelne kataloog, meil on võimalik tellida endale pastakaid ja teha ka visiitkaarte Skyvolt Community logoga. Nii et kõik võimalused endale mingisugune reklaammaterjal soetada on olemas ja ma soovitan seda teha, sest et alati tõstab see firma usaldusväärsust, kui midagi on ette näidata. Nii et järeltegevused peale kõnet on samamoodi vajalikud, nii nagu ma enne ütlesin, et järeltöö on oluline. Kui te lubasite saata mingeid materjale, siis saatke need kindlasti kohe peale kõne lõpetamist. Või siis ka järgmine päev on täiesti okei, sellepärast, et statistika järgi circa päev on selline aeg, kus inimesel püsib väga hästi meeles informatsioon ja tuleb siis kõik meelde, kui te hakkate temaga arutama. Kui see suhtlus toimub 10 päeva pärast, siis on inimene juba oma argielusse sisse elanud ja võib-olla ei mäletagi, mida webinaril räägiti. Et minu soovitus on, et ärge laske klientidel maha jahtuda. Ja järgmine dubleerimise webinar toimub siis, siin vanad kuupäevad jäänud, järgmine dubleerimise webinar toimub siis 2. märtsil ja olete siis oodatud kuulama ja minu poolt teile kõike mõnusat ja ilusat vabariigi aastapäeva tulevat. Ja rääkige ikka edasi seda Skyvolt Community infot, sest see on transport, millesse tasub panustada ja ma olen täiesti kindel, et tulevikus kõik, kes on teinud oma investeeringud, on sellega väga rahul. Nii et jagage infot ja olge rõõmsad. Kõike kaunist teile!